Jihad mani kurbani don, fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Rohingya loi noi. Jihad mani kurbani don, fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Rohingya loi noi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya 7 tarik, 7 mac, 2024. Mor báiyain, yiántu kessú hóbor loiyaré añí onar muúntu házir óiyi. Tóile military adde ei liyaré maramari ódde thaimor mazé Mongdu Suzarfara hoódde adde AT liyar mazkánottún ekkán ful asé dé, ei fulor mazé, ful fara dé zagar mazé héndilla ei torfóttun main bun buaiyé dé, héçe duwá Rohingyar fua de asé, héndilla faraiyaré zadde thaimor mazé gota hailla hádinna main bun fúçiyaré de asé duizonor théng síri giyé goi héng hoiyaré lekér. Tóile asé uggúa Iman Hósene cúñço bái héng hoi lekké, ar uggúa óilde Ibrahima, ítara de asé duizon. Héndilla mas dóitto zadde thaimor mazé de asé, ítara mas saitto zadde héndilla hoiyaré lekké yáriya. Tóile e thaimor mazé de asé, main bun fúçiyaré de asé ki óiye, tará duizonor de asé théng ki óiye, keliyar de asé síri giyé goi héng hoi. Tóile fua hédin mare de asé, eçé Bangladecór kúle bóle dui tin motta foijjonto far goráiye, Bangladecóttun de asé ítarare wapes gorí diye, ítarare de asé eçé Bangladecót tuilto no de. Tóile mani musibotor uore musibotor, iya fua hédin mare de asé ende eçiyar oinno haspatalor mazé de asé, ehón asé, tarare de asé Bangladecór kúle beci cesta goijjé anibolla, Bangladecór kúle far goráito no de. Yián óilde Burmese Daily News or report. Yiántun arekkán news, military council or de asé 3 lombor neta zibá asé, híba de asé Sinar mazé foóñsoi héng hoiyaré lekké. Military council or titiyo neta óile 3 lombor zibá de asé Colonel Suing asé, híba goto hailla Junor 6 tarik de asé, híba de asé biman loiyaré Sinar mazé foóñsoi goi héng hoiyaré lekér. Aró nisottú lekér de military liyar de, militaryr birudde tíaiyé de, ulda tíaiyé de, hítarar loi maramari soledde thaimor mazé, decór mazé de asé beca beci maramari soledde thaimot, en thaimor mazé de asé tará zaiyaré, íba de asé zaiyaré hoçé foóñsoi goi. Zibá de asé ei colonel de asé 3 lomboror militaryr colonel eri tío, zibálla de asé genocide de asé, Argentina kúrar mazé genocide óiye de, ba taralla mamla óiye de, Suinga híte eriya, Suinga de asé kiyót foóñsoi goi, Sinar mazé zaiyaré foóñsoi goi, tará de asé Sinar mazé zaiyaré de asé mocara ocara gorér, bebsa banijjo gorér, goríbolla de asé mocara ocara gorér. Tóile 2021 salor mazé de asé military sorkar kúb gorí lonor baade de asé foóila bar ibá de asé military torfóttun Sinar mazé de asé sófor goijjé. Tóile forastro montronaloyor torfóttu zibá de asé 30 tarik uggúa Junor, Junor 30 tarik uggúa de asé mocara goijjíl, héçe de asé zaibar hotá accíl de héndilla de asé, hé motabek de asé ibá 7 tarik zaiyaré de asé héçe ki goi foóñsoi goi héng hoór. Tóile tará ibá de asé Sinar mazé de asé mocara goríbolla giyé de eriya. Tóile yián óilde RFA, Burmese RFA news or report. Yiántun arekkán news, yián óilde añárar Rohingya camp or mazé de asé, ekkuwa APPN or de asé, ebbe bodda wariya, zibá de asé Muhammad Jahangir hoddiri, Selim Muhammad Jahangir, híba de asé camp or mazé gota hailla saibolla aiccé, héçe de asé Cox's Bazar Rohingya camp or mazé de asé ziín ekkol hóraf ham otoba ziín dhoilla dhoilla bodhoilla de asé maramari ziín de asé héçe soler híinor de asé APPN or torfóttun de asé beca beci rukibo héng hoór. Tóile Mongdur okule de asé Arkan elakar mazé maramari ónor zoriya ba otoba de asé mani beca beci de asé hon gótona soledde híyanolla bóli repatriation ektu dur óileyo zetodin foijjonto Rohingya táke tetodin foijjonto de asé kiyót tákibo hoór, ei APPN fulicor de asé zimmar mazé tákibo héng hoiyaré de asé APPN or dhoóñr gua zibá de asé Selim Muhammad Jahangir asé híbar torfóttun de asé gota hailla de asé eçé Rohingya camp or mazé héndilla mazi ókkol, héndilla imam sáb ókkol liyaré de asé, héndilla Rohingyar neta keta ókkol liyaré APPN de asé ziín zimmar mazé eçé camp or mazé asé ítarar loi sóo bekkúnor loi de asé meeting goijjé, meeting or mazé hoiyé de ki héng hoilé añára de asé 14 APPN, 16 APPN, 18 APPN de asé tará bekkúla de asé híbaye ki goijjé, bekkúla saasita goijjé. Toi Rohingya de asé mazi ókkol liyaré otoba head mazi ókkol héndilla neta keta ókkol liyaré de asé híbare beye meeting goijjé, héçe de asé mani zeddúr fare héddúr de asé tará camp ore de asé sóoli zaibo héng hoiyaré de asé hoi giyé. Ar zetodin foijjonto de asé Rohingya táke etodin foijjonto APPN de asé kiyót tákibo, mani Rohingyar de asé sóolar zimmar mazé tákibo héng hoiyaré lekké. Yián óilde Bangladesh report. Yiántun arekkán news, Bangladecór torfóttun hoódde Bangladecór border guard BGB ziín asé, ítarar torfóttun de asé hoódde ki añára Bangladecór ekule címanar mazé de asé beca beci kiyót así, nozordarir mazé así. Bangladecór BGB de asé, sók somé de asé, ki asé, hozat asé, mani uggúa manúic de asé, zenti okultú nikule fara no fare, bayan goddé Borma Arkan elakar mazé de asé, Bangladecór bordaror hañsar mazé Mongdur cóorot mazé de asé, héndilla de asé, ene gulir abas ókkol aiyér de aiyér, héndilla uottún de asé, biman loi hámla goredde, héndilla yó bodda bodda abas ókkol aiyér, abasor zoriya de asé. Héndilla Bangladecór hékule bordaror hañsar mazé de asé, manúic ókkol asé de ítara de asé, beca beci dhoror mazé asé, hén hoiyaré de asé, news mutabek zana giyé. Tóile nisottún aró lekédde ki hén hoilé, ei adde senabahini military liyar de asé, maramari ónor zoriya, nafor zoijja faraiyar de asé, ekule manúic aibálla cesta goredde híyanolla buli Bangladecór de asé border guard BGB beci de asé hora goríyaré mutayin goijjé, hén hoiyaré lekké diba de asé, 2 lombor battalionor BGB de asé odhinayok Lieutenant Colonel Mehedi Ahmed hoddé híbar torfóttun de asé clear. Tóile Lieutenant General Colonel, 2 lombor battalionor Lieutenant General Colonel ziba asé híbar torfóttun de asé saf gorí hoiyé de ki border guard or mazé asé BGB beca beci mutayin gora giyé, zar manúic de asé zen ki Bangladecór ekule uri no fare fani, yián óilde Irrawaddy Times report. Yián tún arekkán news de asé, news yiánor mazé lekédde, de asé Mongdu cóoror atefacé de asé goille gái hén hoiyaré lekér. Tóile aró hoódde ki, ziín de asé military ókkol de asé, ziín héndilla, Cúzafara hoódde héçe, Italiya hoódde fara híinor híkka zaibolla muála dil de military híin de asé wapes aái zargói hén hoói lekér. Aró e torfóttu hoódde ki hén hoilé añára de asé Mongdu cóororé de asé korib korib de asé ki goríyum, añára de asé dohól goríyum, hítara de asé fissá hoçí zargói hén hoiyaré lekér. Ekzon de asé decóitta maincór torfóttun de asé news arare hoódde Mongdu cóorot de asé ziín bolok gorí raikkíl de zaga asé, híin de asé military ziín asé, ítara de asé, er de asé zur ónor zoriya de asé, ítara wapes aái zargói. Héçe de asé military ókkol kessú fissá aái giyé gói hén hoór Cúzafarattún, héndilla Italiyattún, Gúnafarattún, héndilla de asé military ókkol wapes garí ekkánot bóriyaré de asé Mongnifara híkka aái giyé gói, héçe de asé military ókkolor fúañti ziín de asé musolman kessú military asé de hítara yó fúañrati asé hén hoór. Tóile héndilla de asé, ítara kessú de asé, entú noabahinir jaáñs logil, nafor doijjattún, nafor doijjattú de asé, ziín noabahinir jaáñs ókkol accíl military de asé, híino fissá aái zargói hén hoór. Mongnifarattú de asé dahá zar hén hoiyaré decóittar torfóttun de asé héndilla yó hoór. Tóile mutamuti military fissá aiyér hén hoiyaré news yiánor mazé leikké niya, yián óilde Narindra Newsor report. Yián tún arekkán news yiánor mazé lekédde NUG re adde. Tóile samorik hoilé military neta Sin sóho miliyaré de asé, military de asé, Sina de asé, military bondú dec hísabe. Zibá de asé CRPH adde PDF asé, hítararé de asé sontaras group buli hoiyaré gúcona goríbolla beci cesta gorér military ye hén hoiyaré lekér. Zatiyo Oikko Sorkar zibá de asé NUG asé, híba eggúa de asé military torfóttun Yangon News ore, Yangon News Agency re de asé zanaiyé de, tará de asé Sina sóho miliyaré zibá de asé CRPH adde NUG riya, NUG adde NUG torfóttun PDF ziín banaiyé, hítararé de asé Sina sóho miliyaré de asé, hítararé de asé mani sontaras buli hoiyaré elan goríbolla beci cesta gorí zar hén hoiyaré lekér. Hás gorí yián de asé, ziyán ekkán boiçók eçé de asé, ekkán sóbi dahá de eçé de asé, boiçókot boiccé de héndilla dahá zar, Sina adde Racia de asé, ítarar beci hás bondú dec hísabe. Tóile NUG adde CRPH ba ei PDF zibá tuillé hítararé de asé sontaras buli hoiyaré de asé elan goríbolla beca beci cesta gorí zar. 2021 salor mazé sorkar kú gorí loonor baade zehón de asé beca beci ki óiye, zamila óiye goi, ar de asé PDF toiyar óiye goi, zaga zaga de asé zehón military de asé fissá hoçadde dahá zar, military ar honókkan surot no dekí Sina dec. Sina de asé bondú dec hísabe Sina loi miliyaré, Racia loi miliyaré de asé, Sina adde Racia loi beci gom hísabe ítararé miliyaré, ítarar loi miliyaré de asé CRPH adde PDF hoódde ítararé sontaras gorí, sontaras buli hoiyaré elan goríbolla beca beci cesta gorér. Acá gorí onora añár hotá buzí faijjón. Yián óilde Khit Thit Midiyar report. Acá gorí onora añár hotá buzí faijjón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.